Et Yomino, j'espère que vous allez bien, c'est Maître Ryan. Et on se retrouve donc pour la suite de notre épisode sur Fairy Tail. Dans le dernier, donc, on avait donc atteint même la première place, et même si je dis pas de conneries, de bêtises, on est devenu donc premier et on a gagné le jeu magique. Et là donc on va devoir donc infiltrer le palais pour aller chercher Wendy qui a été kidnappée, si je dis pas de bêtises, dans les épisodes que j'avais fait bien avant. Mais je crois que si ma mémoire est bonne, c'est ça. Donc allez, on se déplace et on y go. Waouh, il y a plein de soldats. Cherchons la zone du palais avec un peu... Cherchons des zones du palais avec peu de soldats. Ok. Donc là, il y a des soldats. Donc là, déjà, c'est Kenny. Là, il y a des soldats. Il en faut avec peu de soldats, donc c'est-à-dire un seul. Ah, il semble y avoir peu de soldats par ici. Allons-y, Happy. Aïe. Yes. Oh, je pensais qu'il était interdit de sortir maintenant. Désolé, j'ai un peu sommeil. Ok. Eh ben, on va pas faire notre ultime pour ça, honnêtement, ça vaut pas le coup. On va faire cette attaque-là. Ça a pas fait masse de dégâts. Ah bah c'est pas fini. Ah bah c'est pas fini. Allez, let's go. Ah mais ça c'est l'attaque spéciale que j'ai apprise qui fait tellement mal mais qui use beaucoup de PM, je crois. D'accord. Eh bah elle a tatané. Bah je peux dire qu'elle a tatané, Mira Jane, hein. Elle a tatané sa mère, hein. Alors donc où il y a peu de gardes. Là il y en a... beaucoup même. Là il y en a beaucoup. Là il y en a qu'un seul, mais de toute façon il donne pas beaucoup d'XP, donc on va pas tryhard les gardes, on s'en fout un peu. Là on peut récupérer au moins ça. Et les châteaux. Ok, c'est bon. Donc à mon avis, ouais, il faut passer par là. Donc lui, il faut le frapper. Donc ce que j'ai fait, à mon avis... Ah, ça use 40 PM. C'est pas mon attaque la plus forte? Ah bah si, c'est mon attaque la plus forte. Ah bah si. Et j'en ai pas une qui fait un peu mieux? Augmente la vitesse, augmente la défense, l'attaque, récupération totale, régénère un allié qui est KO. C'est totalement pété des fesses d'une puissance 1000. Eh ben on va faire ça, hein. C'est le mieux que l'on puisse faire en termes de PM, de dégâts et surtout d'effets de zone. Ah puis elle derrière elle va tout défoncer. Je parie que même si je joue pas, il y a des chances qu'elle tue tout en fait. Faudrait que je joue pas s'il y a un autre combat. Qu'on teste ça, que je me mets en défense. Le fanservice est ici quand on voit Mirai Jane, hein. Pas que elle, bien sûr, hein, je dis ça. Ah, c'est là qu'il faut aller. Nickel. Ok, le hall du palais royal. Ok, là on a infiltré, donc maintenant allez sauver lui aussi. Donc là c'est en face qu'il faut aller, mais on va ouvrir ce coffre déjà. Il y a quoi dedans? Panacée. C'est pas du panaché, hein. Ils appellent ça du panacé. Ouais, mais je voulais monter là-haut pour voir s'il y avait un coffre. Je sais que c'était en face.
Bon, bah on peut pas ouvrir le coffre, donc on se casse. Allez, go. Ok, il y a des gardes ici. Des adversaires, plutôt. Je sais même pas si on doit les faire, hein, personnellement. Je sais pas si ça en vaut la peine. Hein. Donc on n'a pas... Ah bah oui. Donc on va rester discret, on va passer. Hein. Et à mon avis, les gardes vont sortir de leur trou. Ouais. Non mais j'ai cru que c'était là. Ils vont sortir de leur trou une fois qu'on l'aura sauvé. Ah, elle est là-bas. Elle est là-bas, Lucy. Lucy! Natsu! ウェンディにミラさんもオイラたちもいるよみんなどうやってここにねえ精霊の鍵見なかった？兵士に持ってかれちゃったんだけどOk, donc il faut chercher ses clés maintenant. Non, non, je voulais pas aller là. Ok. Donc là, on va devoir défoncer des soldats qui ont peut-être les clés. Alors, on va se mettre en défense. Et on va voir si Miragen peut tous les défoncer. Si elle peut tous les défoncer, ça nous évite de jouer, honnêtement, d'utiliser des PM s'il y a un gros boss. Ah, on dirait qu'il en reste, on va regarder lesquels. Ah oui, mais c'est ceux de là-haut. Eh ben, on va utiliser juste ça, hein. Ah ouais, non mais ils sont faiblards de ouf, c'est pour ça qu'on les shoot easy. Ils sont faiblards de ouf, hein. C'est abusé. Ouh, là il y en a beaucoup. Donc ce qu'on fait, c'est qu'on va se défendre. Miragen, tu fais le taf, hein. Oh! Hellville Ball. Alors, il reste qui? Ceux-là, ceux-là et ceux-là. Eh ben, on peut faire ça. Allez, Miragen, termine-les. Elle a l'air d'avoir un gameplay assez ouf, là, Miragen. Hein. Bon, on va faire l'attaque classique, hein. Elle fait mal de ouf, hein. Donc c'est peut-être ce coffre où il y a les clés. Non. Peut-être que les clés sont pas sous forme de coffre alors. Oh, ok. Bah on va essayer... Ah mais je t'avais pas vu. Je ne t'avais pas vu. T'as plus de PM pour faire ta grosse attaque qui tue? Ok, il up en attaque. Ok, ok. Fais ton point explosif, comme ça, au moins c'est terminé. Alors, j'ai pas regardé la map, ça se trouve, il y a marqué où ils sont et on tape les gardes pour rien. Non, et c'est pas marqué sur la map où ils sont. Ah! Là. Ok. Fais pas sur ceux que j'ai tapé, s'il te plaît. Non, c'est bon. Elle a enlevé pas mal à certains. Toi, tu dégages. Eux, ils sont sonnés. Ah bah. Et elle les termine. Bon bah, nickel. Nickel, nickel. Nickel, Michel. On récupère les effets personnels de Lucy. Les clés célestes. Maintenant, allons voir Lucy. Ok, donc c'était vraiment le mec qui était coincé dans son petit coin. Ok. Bon, s'il fallait jusqu'au bout, c'est pas grave. De toute façon, au pire, on l'aurait fait. Tiens, Lucy, j'ai tes clés, c'est bon.
なんで俺たちがやんなきゃなんねえんだよ。人類の危機が迫っているのです。エクリプスを起動しなければ。まず姫に会われるがいい。その上でエクリプスが正しいかどうかは。そういうんだったら仕方ねえか。考えるのは後。姫に真実を問いただしましょう。Ok, elle est revenue dans l'équipe, c'est nickel. Ok, donc là c'est bon, on a fait. Donc chercher la princesse de Jade. Bah c'est par là. Pas besoin de faire le combat. 誰だお前。姫様、大変です。魔導士に脱獄されました。やはりダートン、陛下と共にドムスフラウに行ったのでは。それはどういう意味です？あなたこそ裁判を待たずにアルカディオスを投獄するなど。そこまでお見通しでしたか。さすがです。いいえ、おそらく世界は変えねばならないでしょう。これは誰にも言ってはならないとあなたには話しておいた方が良さそうですね。エクリプス、これが本当のエクリプス計画です。この計画が失敗すればなりません。私とてあの方の言葉半信半疑。あの方は未来を知っています。大魔党演武の結果を知っているのです。あるギルドがありえない結果で優勝すると聞いています。特殊な結果ゆえ予想は不可能。もしもこの結果が現実になることがあれば、それに足る結果なのです。私は未だにその結果を信じられない。あの方の言う未来は全て真実と言っても良いでしょう。あの方は未来から来たと言ってました。鍵はすでに用済みです。昨日のうちに12、あとは扉を開くだけです。私一人では無理です。だからあなたの認可と本当はあるか扉を開くかどうかは大魔党演武の結果次第。ごめん。その声。君はルーシー。ルーシーがもう一人。どういうことですか？ジェミニじゃないですよね。エドラスとかそういうのじゃ。時空を超える扉、エクリプスのことはもう知ってるよね。エクリプス、まさかあんたはエクリプスを使って未来から来たの？そんなバカな。私の記憶だとね、ローを脱出した後みんな王国軍にまた捕まっちゃうの。未来のルーシーが体験した事実というわけか。何言ってんだ。あんな奴らに捕まるわけねえだろ。そうね、さすがにやられる気がしないわ。私たちは逃走中にエクリプスに接近しちゃうの。そのせいで魔法が使えなくて全員捕まっちゃう。そりゃドジだな。運が悪かったとしか。あの時が来るまで私たちは牢の中にいた。あの時、ルーシーさんはどうして未来からやってきたんですか？
最悪の未来を変えるため。最悪の未来だ。一体あなたのいた未来に何が起こったのですか？この先に待つのは絶望。1万を超えるドラゴンの群れがこの国を襲ってくる。町は焼かれ、城は崩壊し、多くの命が失われる。うん、じゃあそりゃあ声が大きいぞ。大変だ。1万を超えるドラゴン。なんでそんなことに。もしかしてドラゴンのお墓と関係あるのかな。どうかしらね。なんということだ。とにかくこうしちゃいられねえ。戦闘準備だ。戦うの？無理があるよ。みんな信じてくれるの？嘘なのか？違うけど、こんな話誰も信じてくれないんじゃないかって。なんでルーシーの言葉を疑うんだよ。未来の自分ながら情けない。もっと仲間を信じなさいよ。自分に説教を。でもそうだよね。これで繋がったわ。崩壊するメルクリアス。城の中で歌う。いいえ、あれは泣く。なんで？ねえ、ドラゴンが来た時、同じ城の中にいた私たちはどうなったの？シャルル、さしてあげよう。死んじまうのか？そんな、オイラたち死んじゃうの？私といたから不運にも。何日経ったか覚えてない。目を覚ました私はエクリプスのことを思い出した。起動方法なんてわからなかったけど、無我夢中で扉を開けた。過去に戻れるかもしれないって信じ、そしたらね、本当に過去に戻っちゃったんだ。791年7月4日に。4日ってつい最近じゃないか。エクリプスってそんなちょっとしか過去に行けないの？わからない。一部壊れてたからそのせいかもしれないし。なるほどな。姫に助言をした謎の未来人とは。町は大魔島演舞を撮影してるラクリマがそこら中に配置されてる。地下を通ってジェラールたちと合流してほしいの。ジェラール？彼には全部話してある。今対策を練ってるはずだから。対策を練るって？ごめんね。私は未来から対策を持ってきたわけじゃない。あの事態をどうすれば回避できるかわからない。やはりお前が姫にエクリプス2を助言し、それと4日に来たというのも嘘だ。何のために仲間に嘘をつく？本当ごめん。これじゃあ私何のために来たのか。いや、俺たちが何とかする。ありがとうな。俺たちの未来のために必ず未来を変えてやる。誰も予想できなかった未来を言い当てた。やはりあの方は正しかった。これより人類の存亡をかけた戦いが始まります。エクリプス2改めエクリプスキャノンを地上へ。よし、休憩終わり。先にアルカディオスさんがいません。何？なんで勝手なことするかな。アルカディオス大佐、あなたには。姫はどこに？いや、すでにエクリプスのところか。確かめねばならないことがある。あれは嘘をついている者の涙ではない。嘘をついているのは
また出てきやがった。やるしかねえか。アルカディオスさんを探さなきゃ。それにエクリプスも気になる。Ouais, il y a eu beaucoup de blabla. Ok, une Lucie du futur, pourquoi pas? Pourquoi pas j'ai envie de dire. Donc elle nous prévient qu'il y aura la guerre, donc on sera attaqué par des dragons. Et donc on va tout faire donc pour pouvoir arrêter tout ça. Bah Aquarius, je pense, qui est la meilleure option. Ce sera le mieux. Cette invocation en plus elle est bien. Et puis elle fait mal. À 100% de toute façon ils sont vaincus là. Mais les qu'ils ont perdu, à 100% ils sont vaincus. Mais ils donnent que dalle en XP. 姫、アルカディオス様。ここに集まっているのはすでにエクリプス2のことを知っている者たちですか？ええ、今すべての兵に情報共有させています。あの未来から来た方の言葉は真実でした。これよりエクリプス計画は第2計画に移行します。ゼレフ教を消滅させるための第一計画は破棄なさるのですか？いいえ、今は目の前の脅威を取り除くのです。我が主君の言葉を疑うなど騎士道にあってはならぬもの。あなたの言葉が正しいとき、私は一瞬でも我が主君を疑った不名誉とともに、姫、真実を語ってください。アルカディオス様、これ私は姫の言う未来人に会いました。これから起こることは知っていたが、対処法がないと涙を流した。いいえ、あの方ははっきりと対処法を私に示しました。ではその未来人が嘘をついていると？私には彼女が仲間を騙して得することが。彼女？私に助言した未来人はそうか、そういうことだったのか。ジェラール？俺はこんな単純なことを見落として。どうかしたの？未来のルーシーは7月4日に来たと言った。しかし実際には3日の24時。毎年謎の魔力を感知しているのに、やってきたのは最近？いや、7年間我々が感知していた魔力の正体は、今年はそれが人間だった。エクリプスというゼレフ書の魔法を使って未来からやってきた。そのためゼレフに似た魔力が体に残留してしまったんだ。もし未来から来たルーシーの話を全て信じるならば、7月3日の夕刻に見たルーシーは、俺が3日の夕刻に見た人影はルーシーではなかった。もう一人いたってどういうこと？そいつもエクリプスを使ったせいでゼレフに似た魔力を帯びている。ルーシーは未来を救うために来た。もう一人は何のために来た？もう一人の未来人、狙いがわからん。さて次は。Ok. Le point de récupération permet de restaurer les PV, les PM, autant de fois que vous souhaitez. Oh, ok, bah c'est gentil. お前誰だ？影が伸びる先は過去か未来か人の心か。懐かしいな、夏ドラグニア。俺はここより先の時間から来たローグだ。ローグ？あのセーバートゥースの？未来から来たっていうの？私以外にも。なんで？お前なんか雰囲気変わったな。何しに来たの？未来から。扉を開くため。エクリプスのこと？
エクリプスには2つの使い道がある。もう一つは攻撃用兵器エクリプスキャノン。1万のドラゴンを倒せる。1万のドラゴンを倒せる？じゃあ話は早えな。味方ってことじゃねえか。やったー、ドラゴンを倒せるんだね。未来は救われるんですね。いや、話はそんなに単純ではない。俺は今から7年後の未来から来た。7年後、世界はドラゴンによって支配されている。生き残っている人類は1割にも満たない。今ここでドラゴンを止めなくばこの世界は終わる。だから扉を開けてぶっ放すんだろ。ドーンって単純じゃねえか。しかし7年前、つまり現在、扉を開くのを邪魔する者がいた。そいつのせいで扉は開かなかった。1万のドラゴンに向かいエクリプスキャノンを発射できなかった。世界を破滅へと導く者がいた。俺はそうね。その人にも事情を話せば邪魔なんかしないんじゃないかしら。何も殺す必要はない。大きな時の接合点ではたとえ今説得できたとしてもそいつは必ず扉を閉める。決まっている。運命からは逃げられない。生きる者は生き、扉を閉める者は扉を閉めるのだ。よくわからねえ言い回したな。つうかその邪魔者。お前だ、ルーシー・ハートフィリア。ルーシー、ちょっとあんた。ルーシルーシーが2人だと。ー、しっかりして。ルーシー。私扉なんて。分かってる。私はそんなこと絶対しない。なんで自分をかばったの？あんたの方が過去の私だから。あんたが死んじゃうとどうせ自分に見取られて死ぬのって。私だって変な感じよ。死なないでよ。もういいの。二度と会えないと思ってたみんなに。ルーシー、やだよ。死なないでよ。私はこの時代、この世界の人間じゃない。悲しいよ。どこの世界から来ようと誰が何と言おうとルーシーはルーシーだよ。仲間なんだよ。悲しいに決まってるじゃないか。ギルドマークあんた。夏見て、フェアリーテールのマーク入れてもらっちゃった。冒険し未来を守って。扉を閉めた自覚がなかった。何が扉よ。私はそんなこと絶対しない。今はな。だが数時間後には。私は扉なんか閉めない。めちゃくちゃなこと言ってあんた何が目的なの？扉は閉まる。そう決まっている。お前が生きている限り。未来の私が閉めないって言ったんだ。私は自分を信じる。お前の言葉に真実などない。全ては運命によって決まっていることだ。運命なんか焼き消してやる。ルーシーの未来は誰にも奪わせねえぞ。未来を守って約束する。ルーシー、ここから離れ。でもここは夏に任せよう。狙われてるんだよ。
あいつから逃げなきゃ。逃がすかシーハートフィリア。させるか。あなたが、私たちがここで止める。邪魔だ夏ドラグニュー。お前を殺しても歴史に何の影響。お前そんなやつだったか。歳月は人を変える。ここで死ね夏ドラグニュー。お前は俺の目の前で大切なものを奪ったんだ。お前のやり方は信じねえ。俺は俺たちのやり方で。それがお前の力か。夏ドラグニルモード白英竜。これが光と闇の相続性。スティングを殺して奪った力だと言ってもこの時代から見ればもうお前そんなに命。そうお前もここで死ね。Waouh, waouh, waouh, waouh. Trop ouf ce qui se passe là. La personne qui ouvre la porte, Rock du futur. もう二度とルーシーには近づけさせない。テイクオーバー。力のぶつけ合いってことで。 Allez, fais-lui mal. Ok, il prend cher. Par contre, moi, mon Natsu a pris cher aussi, hein, j'ai envie de dire. On va faire ça. Allez, Natsu, tape aussi. Mais Rajen a fait le taf, donc ça passe. Même si c'est un ordinateur, ça fait le taf. Et on va te mettre la gaine. Non, celle-là. Le sabre du le sabre du phénix de Lotus propre. Allez. Normalement, il est vaincu. Allez, dégage. Oh, il donne de l'XP pour un combat qui a été ultra rapide. Même très très rapide. 無駄なあがきを白英竜の新作。余興は終わりだ。白英竜の足切るが。フラッシュフォワード。邪魔が入ったか。逃げられた。ナツ、しっかりしなさい。メルディ、応急薬を急い。何よこれ。ナツ。これよりドラゴン迎撃に備えてエクリップスキャノン発射シークエンスに移行します。姫の意志、最後まで見届けよう。ドラゴンの進軍状況は？西方東方の観測所、未だ敵影なし。住民の避難の方は？兵士たちが順次誘導しています。願わくば一撃で全滅させたい。これだけの魔力再装填には年単位の時間がかかります。すごいところに出くわしちゃったわね。扉が開くとこみたい。隠れてる必要はない。出てきなさい。おいらたち何も悪いことしてないぞ。あんたと大臣が一緒にいるってことは
フェアリーテール、この度は申し訳ありませんでした。お姫様だ、シャルル。それと大魔党演舞優勝おめでとうございます。優勝、皆さんやったんですね。さすがだな。なんで扉を開いてるの？まだドラゴンは来てないのに。ドラゴンのことを？ええ、彼女らも事情は知っています。そういえば殺されたもう一人の未来から来た男に。その男は言ってた。私が扉を開くのを邪魔したせいでエクリプスキャノンが撃てなかったって。だから君を殺そうと。邪魔をするのですか？そんなことしません。だけどどうしてドラゴンが来てないのに扉を開いているのか気になるんです。単純なことです。砲撃までに時間がかかるからです。ドラゴンが現れてからの開門では間に合いま。本当にドラゴンを倒せるんですか？全部確実とは言えませんが、最悪の事態に備え陛下も策を講じているはずです。というわけで大魔党演舞の余韻に浸る暇もなく大変心苦しいのだが、とさっき聞いた。1万のドラゴンですと？今城では大規模な作戦がエクリプス計画。この作戦の目的は、しかし相手は大軍ゆえ必ず数頭、あるいは魔導士ギルドの皆さん、どうか私たちに力を貸して。この通りです。この国。おう、当然だ。任せとけ。私たちの仲間が王国軍に囚われているのだが。無事です。さっき姫と合流したとの報告が。よし、もう一暴れするか。ドラゴン、俺たちの出番ってわけだな。頑張れスティンガー君。フローも応援する。全てのギルドの意志が一つに。いいや、みんな戦うのだ。お前との共闘も懐かしいな。足引っ張るなよ。ウェンディは無事なの？おそらく大丈夫ですよ。戦じゃの。ああ、やってやろう。ありがとう、ありがとう。見ろ、人類の希望の扉が開く。勝利の扉が開くぞ。すごい魔力だね。ひげがピリピリする。確かにこれならドラゴンを一掃できるかも。これほどの魔力が一箇所に。これで未来は救われるんですよね。うん。未来から来たルーシーさんも浮かばれますね。ルーシーさん？ダメ。扉を開けちゃダメ。扉を閉めて、今すぐ。ルーシーさん？どうしたの急に。何を言って。お願い、扉を閉めて。なりません。これは大軍のドラゴンに対抗できる。今扉を閉じたらエクリプスキャノンは撃てない。エクリプスキャノンなんてない。あれは扉、時間をつなぐ扉なの。その蓄積された魔力を放出するのがエクリプスキャノンです。それは違う。あれは兵器なんかじゃない。その辺にしておけ。この国の姫君にあらせられる。あの扉は400年前とつながって。何？すごい地響きだ。そんな。嘘だろ。扉からドラゴンが。これほどなのか。嘘だ、こんなの勝てるわけねえ。もう一頭出てきた。どうなってやがる。まだ出て
扉はどうやって閉めるの？早く！そこの台座でこのトリガーを引くのね。精霊魔導士の力で。1万のドラゴンはエクリプスから来るんです。また一頭現れたぞ。ルーシーさん、扉はまだ閉まらないんですか？次から次へとドラゴンが出てくるよ。なんで扉が閉まらないの？私の選択のミスで世界。私はそんなの嫌。もう一人の私の分まで生きるんだ。私の分まで笑って泣いて。だから私は未来を守る。この地響き。ナツ、しっかりして。どうして？行かなきゃ。約束したんだ。未来を守る。Jour 7 du mois 7. Oh, invité? Bien. Bien. Waouh, il s'est passé trop de trucs d'un coup. Mais je pense qu'on va se laisser là, les amis. On va se laisser là. De toute façon, je pense que je peux sauvegarder n'importe quand. Oui, voilà. Il n'y a pas d'endroit spécifique. Wow, il s'est passé des trucs de ouf. Donc, il y a l'autre Lucie. On avait une Lucie du futur. Ensuite, elle s'est fait malheureusement tuer donc par le rogue du futur. Qui avait pris, on dirait, les pouvoirs d'une autre personne. Donc, on connaissait. Mais je me souviens plus du nom. Donc, je crois qu'il a volé les pouvoirs de Sting. Et encore, je suis pas sûr. Donc, j'ai pas envie de dire n'importe quoi. Et en fait, le rogue du futur, on lui a laissé la porte ouverte, qu'on ouvre la porte pour pouvoir faire passer les dragons. Alors que soi-disant, ça permettait... il voulait utiliser le canon Eclipse et tout, pour pouvoir détruire les dragons. Mais ce qui est bizarre, c'est qu'il voulait aussi qu'on laisse la porte ouverte. Donc pourquoi laisser la porte ouverte si c'est pour laisser sortir des dragons de la porte et utiliser les canons pour les détruire? D'où peut-être pour ça qu'on a vu le cimetière de dragons. C'était à ce moment-là qu'ils vont tous mourir. Je parle bien sûr des dragons. Hein. Bon, bah de toute façon on verra bien ce qui se passe dans le prochain épisode, les amis. En tout cas, j'espère que cet épisode vous aura plu. N'hésitez pas à commenter, à liker ou à vous abonner. Je vous dis à très bientôt et à la prochaine. Ciao, ciao, Mina.